Dwi'n gwybod o brofiad pa mor bwysig ydy gwasanaeth y Cymraeg o fewn y gwasanaeth iechyd. Byddai hynny o ran y mab i pan oedd yn 2 oed yn yr adran brys yn Wrecsam, neu yn Had yng Nghyfraith pan oedd o ar ddiwedd oes ac yn ddiolchgar iawn bod na nyrs o ne yn gofalu amdano fo ac yn helpu fo oedd yn siarad Cymraeg. Be sydd angen erbyn hyn ydy bod ni yn cynllunio i ryw raddau yn hytrach na bod ni yn dibynnu ar unigolion efo'r gwasanaeth iechyd, a dyma be dyn ni'n awyddus i sicrhau o hyn ymlaen.